pou bann dimoun ki'nn aksepte bann, kouma dir sa? Fer kouma dir, enn mesaz pou tou bann dimoun ki'nn kit zot Bondie akoz zot inn gagn kas. Ena boukou dimoun donn twa kas, zot dir twa kit to Bondie. Ou ena boukou dimoun dir twa koumsa, to kone, si to pa kit to Bondie, mo pa pou marye ar twa, ou si mo pa kit to Bondie, mo pa pou promote twa, sipa ki zafer. Ena boukou dimoun pou fer li akoz larzan, akoz larzan zot pou kit zot Bondie, zot Bondie ki depi zanfan inn avek zot, inn kre zot. Me les mo dir zot enn zafer, dimoman ki zot kit Bondie e ki zot al ek enn lot dimoun, zot marye, zot kit zot Bondie, zot sakrifie zot Bondie pou marye ek enn dimoun ki pa konn Bondie. Zot sakrifie zot Bondie pou gagn promosion, zot sakrifie zot Bondie pou ninport ki zafer, pou kit zot Bondie, pou zot gagn kas toulemwa. Ena dimoun zot fer sa, donn zot kas toulemwa, kit to Bondie, vinn dan nou Bondie. E sa bann zafer la, zot pou al dan lanfer. Zot kone mwa, dan enn sertenn tan, mo ti dan enn pei, dakor. Kan mo ti laba, ti ena bann garson ti pe propoz mwa. To kone, si to kit to Bondie, mo pou marye ar twa. Mo get li, mo dir li koumsa, be, mo Bondie inn avek mwa depi zanfan, si twa to pran de trwa fam, apre to kit mwa ek de trwa zanfan, ki mo pou fer? Enn gagn dimoun inn propoz mwa, zame mo'nn kit mo Bondie pou enn zom. Sorry lexpresion, mo pe dir pou zom. Mem si demin to pa gagn, dimoun dir twa, we, akoz to dan mision, mo pa pou marye ar twa, akoz to konn sa vre bon, sa Bondie la, mo pa pou marye ar twa. To prefer res pou to Bondie, ki to pou sakrifie pou to Bondie pou enn kikenn ki pe dir twa kit to Bondie pou marye ar li, parski Bondie ena enn per pou twa. Sa per ki li pou donn twa la, to kontan to Bondie, li pou kontan to kontan to Bondie. Alor, tou seki inn sakrifie zot Bondie pou larzan, pou maryaz, pou ninport ki zafer, si zot pa repanti, swa zot rekit dimoun la, swa zot revinn ek zot Bondie, si zot pa fer sa, zot pou al dan lanfer. Res avek to Bondie, to Bondie pou promote twa. Alor, tou seki inn sakrifie zot Bondie pou zot marye, pou zot gagn promosion ou pou gagn kas, si zot pa repanti, zot pou al an anfer, enn gran zizman lor zot. Zot Bondie inn avek zot depi zot ne. Aster la, akoz enn garson pe dir twa kit to Bondie pou li marye ar twa, ki to pou kit to Bondie. Si demin garson la trouv enn lot, li ale, twa ki pou ariv twa? To kit to Bondie, twa? Zame to pa fer sa. Pa kit to Bondie pou ninport kisannla. Kan bann la dir mwa, to kone, Padma, be kit to Bondie, mo pou marye ar twa. Mo reflesi, mo dir, mo Bondie inn avek mwa depi mo zanfan, mo'nn vini, mo'nn vinn dan sa pei la, mo'nn al vwayaz dan lezot pei akoz mo Bondie, mo pou kit mo Bondie akoz twa? Mo dir li, mo pou kit mo Bondie akoz twa, mwa? Savedir zot fer enn manigans, si to kit to Bondie, zot met twa dan, zot marye ar twa. Lerla twa to'nn bliye to Bondie, twa, e to pou al dan lanfer lerla. Zame to kit le vrai Dieu d'Israël, Zezi ki'nn mor lor lakrwa pou twa, e le Saint-Esprit de Dieu. So, wi, mo anvi marye, wi, mo anvi ena kas, wi, mo anvi ena tou. Me mo pa bizin abandonn mo Bondie pou sa. Mo Bondie, kan inn ariv ler pou donn mwa sa, mo pa bizin abandonn mo Bondie pou gagn sa bann zafer la ek imin. Lediab, li pou rod fer twa per dan ninport ki zafer. Kouma zot trouve ki'nn arive kot mwa, devan mo laport, sa, zot vinn maltret mwa, zot anpes mwa rant dan mo prop lakaz. E bannla, zot res net dan fon. Zot anpes mwa rant dan mo prop lakaz. Me lediab, li relev sa bann dimoun la kont mwa, parski mo priye, parski mo priye pou Lil Moris, mo priye pou zot. E lediab, li pa kontan kan boukou dimoun pou konn Bondie. Alor, eski mo bizin per aret prese? Non, parski mem dimoun la inn dir li pou touy mwa, me avan ki so lame pou leve pou touy mwa, be Bondie pou rann li so sor. E boukou zafer pou arive. Seki nou bizin fer, se kontign priye Bondie. Boukou dimoun inn size, we, isi laba, isi laba, non. Sa bann dimoun inn vinn devan mo laport pou bate e pou fer bann zafer ki pa bizin par zot. Se lediab ki lev zot kont mwa. Lediab ki rod fer zot fer tou, to konpran, pou zet mwa. Me se sa, se osi enn kiksoz ki Bondie pe montre zot, bann dimoun ki pas par bann sitiasion kot lediab rod zet zot. Pa abandonn zot Bondie. Kouma mo dir zot, zame mo pou abandonn mo Bondie. No matter ki kapav arive, ninport ki dimoun kapav fer, Leper Disrael, Zezi, Sintespri res Bondie. E mo pou kontign worship mo Bondie. Mo pou kontign prese. Komie dimoun pou rod met tas lor mwa, komie dimoun pou rod fer seki zot le kont mwa, me mwa, mo pou kontign worship mo Bondie. Zame zot pa abandonn zot Bondie pou ninport ki problem ki zot kapav arive. Sa zour la, mo ti tousel. Momem mo'nn resi filme, momem mo'nn defann mwa, mo osi, momem mo'nn fer tou seki mo kapav fer. Mo pa ti tousel, ti ena Leper, Lefis, Lesintespri avek mwa. Kan mo'nn dir zot ki Bondie ankor fer so batay. Bondie ankor fight pou zot. Krwar li. Sa zour la, mo ti tousel, me mo'nn resi fer tousala, Bondie, li ti avek mwa sa zour la. Me, to kone, no matter what, Bondie li gran, Bondie li res Bondie. No matter ki dimoun pou fer kont twa, kontign worship to Bondie, parski lediab pou amenn so bann azan pou zet twa. Me kontign worship to Bondie, kontign pres laparol. Bondie inn servi mwa pou enn lexanp sa zour la pou montre zot ki ninport ki lopozision kapav vinn kont zot, me zot bizin pa abandonn zot Bondie. Sa se enn lexanp ki Bondie pe montre zot ki nou pase, to konpran? Kouma dir twa, to Bondie, li enn gerye, li pou debout avek twa dan le champ de bataille. Li pou deboute kouma li'nn debout pou mwa, zot trouve.